Pete representa Terdact. Hi, cops. Aquí está. Bienvenidos a mi... ¡Ay! Listo, yo lo volví a pasar. Ten. Toma agua, se te quitará el hipo. ¡Ay, gracias! Sí. Glu, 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 glu. Gracias. Ahí tengo hipo. ¡Ay, mira! ¡Mira, mira! ¡Espantado! Ay, no. A ver si se te quita así. ¡Ay! Pues no. Con cosquillas se te quitará el hipo. Pues, a ver. ¿Así? Pues no se te quita, pero ya sé qué hacer. Con una dinamita, claro que sí. Una explosión siempre repara el hipo. Ay, podridas. Hey, creo que ya estoy mejor. Claro que sí. Comenzaré ahora sí a hacer... Ahora la calavera tiene el hipo. Este programa fue presentado por Robio, pero traducido por el otro gato. Así es.